L'humidité était revenue, pas comme une crue soudaine, mais comme une présence insistante. La terre s'était assouplie, et le sol, par endroits, semblait retourner. Le renard s'arrêta devant une série de creux. Des trous peu profonds, mais placés juste là où l'on marchait. Quelqu'un a modifié le terrain. L'ours observa les sillons. La tortue s'approcha lentement. La chouette survola la zone. Ce n'est pas le hasard, c'est réfléchi. Un rire discret glissa alors entre les roseaux. Il faut bien organiser les passages. Une autre renarde apparut. Son pelage était propre, trop propre pour ce sol humide. Cette zone est instable. Quelqu'un doit décider qui passe. Et comment. Le renard la regarda calmement. Décider pour les autres ne rend pas la terre plus sûre. La renarde sourit, un sourire malin. Mais ça donne le contrôle. Le lapin, déjà fatigué, glissa une patte dans la boue, puis une autre. Ça suffit. Il bondit dans une flaque et éclaboussa la renarde. De la boue partout, sur son pelage, sur son visage. La renarde resta figée, surprise, confuse. Ah! Puis elle recula, tremblante, et disparut entre les arbres. Un silence pesa sur la zone. Ce n'était pas nécessaire. Le lapin baissa les oreilles. J'étais énervé. La tortue s'approcha de la flaque. La boue règle rarement les problèmes. La chouette observa les obstacles. Mais ils sont partis maintenant. Le renard s'agenouilla et commença à lisser la terre. On sécurise, ensemble, et sans salir. Les passages furent dégagés. La zone redevint praticable. Dans la forêt, même quand quelqu'un cherche le contrôle, répondre par la colère laisse toujours des traces.